nta majambo menshi kuko hari ibikorwa amajambo aragabanuka. Kwa mbere gitugutu no twatanguye iyi chantier uyu munsi kwa 31 iminsi 31 irarangiye abantu bari ku kivi. Twagomba mbere tango dushimire nyeneshore Umukuru w'igihugu umunsi yatwemera ko dutangura hari gihe cy'isaha 6 z'umurango imasaha 6 twaje dutangura ubwo nyene. Igikorwa cyatugoye cyari cyo kubomora kuko twasanze uruhande rwa tribune musi hariyo amabeta akomeye cyane ku buryo n'imashini zimwe zapfuye zirataha. Byatugoye rero mugabo turashimira abahinga kuko uko bapanze akazi biriko bigenda neza. Ngira ngo kwa 30 munyonyo mu ndwi zine ni mwaza hari gihe muzoza mwicaye ku magrade uruhande rumwe. Ni igikorwa rero beshi bavuze amajambo atari make ngo bihaye umwanya muto kandi n'ababivuga ugasanga sabahinga saba engineer ugasanga nk'umuntu akavuga mu ibarabara ntavyo yize nta buryo aratanga. Urumva rero hari amajambo atabakenewe mu gihe ari iki gihugu ahubwo naho utabufise upfumuko mamaje uti nivyo. Turashima rero gushika umunsi turavye hirya no hino muraza murabe uko bapanze ama equipe biraboneka yuko bariko baragenda banyarutsa. Mbere twagomba yuko kwa 31 Kigarama Proturi yose biheze imbere amagrade nico twasavye abengineer bagira inguvu kugira ngo kwa 31 Kigarama amaprotura abaheze yose hazobe hasigaye kumbure guheraheza tribune kugira ngo mvuga ntuze skelete ya tribune kugira ngo ibindi bikorwa bitangure. Yaba mu kwezi kwa mbere muraza ko turindira ukwezi kose kugira ngo idari ntirigire umva hari ukwezi zo turakora indani. Nukuvuga yuko mu kwezi kwa mbere aho indani heshi hazoba hasa neza amagrade. Mbere mu kwezi kwa mbere cyangwa ko n'intebe za mbere ku magrade dufunga tugira turafunga ko intebe zose ziriho. Nyeneshore Umukuru w'igihugu yarasanga intebe zenga 56 zakuja mu stade yose y'u Burundi. Izo zose barazihagaritse kugira ngo amabara azoba kenewe kuri ikibuga cyangwa ziboneke. Izo rero nibaza yuko mu kwezi kwa mbere nibakora kuko tubona bakora bagatanga amatashe mu gukontrola ama escalier. Ukwezi kwa mbere uzohorana no gukontrola ama escalier. Ukwezi kwa kabiri bacasubira inyuma bubake ama shop bababwira kuduza impome gushaka ama miryango n'amadirisha. Ivyo navyo mu twabibasabye batubwira amatiba kenewe imiryango atanga gukora ubunyene amadirisha atanga gukora ubunyene tutume ko makaro ubunyene dutume ko ibyo ubunyene byose twatubitume ko ku buryo mu kwezi kwa mbere byose bizoba biri ngaha kumadika ko gusa. Murumva rero ku mwanya turabizigiye bavuze bati twebwe bikenewe mu ijoro tuzokora baratango bamwe mbere barakora muzohe mukubita ngaha masambiri y'ijoro muzosanga ariko barakora. Nihagera igihe tuvuga tuti hakore amajana 3 mu ijoro naho nyene dusanga ariko barakora kuko nta kibuze amatara ariho. Hanyuma kubijanye n'uburyo ego hari abandi ko batwemerera uburyo kuko iki kibuga ntikizotwara amafaranga atari make sindayababwira kuko naho twavuga nta valeur bizana mugabo ico dushima nuko bidahagarara. Beshi rero baratwemereye hari bavuze bavuga bati ko muje umwaka weze tuzoha mu kwa mbere twe ntangorane mu kwa mbere zatubwo turakora hari ibikoresho cyo mu gimpura iri stade yategeza gukoresha hari amafera beto nisima cyane. Ibi rero byaragoranye kuko tubigurondeye mu Burundi two bironka isima ya buseko bariko barayikoresha ubu muri masoneri mugabo mu kugira amadare amasomeri n'ibindi n'amadomikorone ntivyakunda. Twaciye turikorera rero ku isima iri mu gihugu hari makamba hariyo imifuko 1500 kuri Nkuru Nziza twarayizanye ku gicaniro Igitega twarabaye turakura 3000 nukuvuga twabaye turakoresha imifuko 2500. Hanyuma nuko kubera nyene amakomande yacu atarakunda Dar es Salaam no muri ni Kampala twaje turakoresha amafera beto y'imakamba mugabo na federation yarashoboye kuronka ikamyo imwe cyo twaguranye indi kamyo itoni 30 nizo babanze kugira ibindi bayiguriye ngaha ku isoko yo mu Burundi. Hanyuma kwisima naho nyene hacari kibazo uko hari imifuko 1000
ibihumbi 12 ya federation yateza kuba yatangwe kuza mugabo harabaye ikibazo ca commande nico gituma twaciye dufata ikomande ya Peace Park hari Makamba ibihumbi 12 vyose bambwiye Dar es Salaam ko n'ubushakezi bwacu bw'i Dar es Salaam burabijamwe ambassade yabigiyemwo ejo ashaka kuduha amabehe wa 15 ayizana ikigoma tukibaza rero yuko ku munsi wa gatatu wa Mungu wa mbere iboti ya mbere izoshikana imifuko hafi 2500 nukuvuga yuko kugira kubera ibi vyihuta amashanti menshi aho bafise imifuko afise isima n'ibikoresho twaje tubizana ngaha duca gusa tuzoca tubasubiza kuko uko bizoshika ntuzobasubiza mu ntumbero mu gice ca mbere iki kibuga twateza gutuma ko imifuko ibihumbi 24 twabaye 32 nivyo bitekanije ko yaza kuriha muri banki nukugira ngo uburyo bw'ukugura ibindi bikoresho ntibugabanuke ko murumva ko mu kwezi kwa mbere bamwe niho batwemereye kuduha uburyo twadushimire rero abamaze gutanga uburyo batwemereye abatari bake batwemereye turamaze kugira inama n'imice ibiri umuce wa mbere watwemereye 1,300,000 umuce wa kabiri wavuze ko uzotubwira kubera ni uzotanga menshi n'abandi rero turabandanya tugira ibiganiro no muri indwi turafise iyindi migwi ibiri zogirana ibiganiro ntibizobuza mbere n'amakomine yose y'u Burundi ko tuyasaba imfashanyo kuko nta komine n'imiyoboro muri yoni yo duterera mu makomine yose y'u Burundi kuko iki kibuga nkuko nabivuze mbere mu bikorwa rusangi si ca meri iki ni cy'igihugu ni cy'u Burundi twese zoshiramo ingufu no muri meri n'ugomba kugura ibloke sima imwe bazomubwira valere ya bloke sima nivyo ingene nabwiye nimuvuge bloke sima nangahe kajya ka bloke mingo n'itafari hanyuma umuntu bobwiye uti gura imwe bagenda batembereza avuge bati je naraguze imwe mugato bamenyesha kandi yuko abazotanga uburyo bwo kwaka iki kibuga bazokwandikwa muri salle d'accueil ya tribune bazoba banditse ko n'indome z'icuma ugomba kwandikwa mu ndome z'icuma nawe urashiramwo tuzobipanga neza abaengineer bakora barabigira kugira ngo umwe wese azokwame yibona n'umwuzukuru azovuga ati papa yarashizemo akantu ngaha ivyo rero ni vyiza hama mu kurangiza twagodushimire nyonshobora mukuru w'igihugu iki kibuga ni igihugu cyacubaka nibyo uri kwaraba bavuga ati none ko tabushikiranganje burimwo ntaki niho rero vyugariye ucizemo ibintu by'amaformalite administrative hajya nitwo kwa avance nico gitwa twamubona je mvuze ndi comité de pilotage nta vyanditse uyu ni vice president nta vyanditse mugabo murabona ntibihagarara ibi rero nivyo vyiza hanyuma mwavuze bya mu parking arega burya ntawe uzosaba kuzana imodoka kuri stade atayirihira hazo hariyo n'amakorotire yandi hariya haruguru apana stade iyi mubona n'amakorotire hariya hirya hose hazo hazibiye mbere mu myaka izoza ni après tuzoshiraho na hamwe winjira urihira ufise karata ushira ko gusa winjirira ikugururira atakunigana hari abantu ngaba bayinjiza abantu muri federation hari abatama ngaha ngo nakarashitse atarishe na kimwe bacamugururira ntibibaho rero twibaza yuko kazobara kantu VIP dutera intege aba engineer bari ngaha dusabe mwarabonye abantu bose baroroshe jido yaho ritwaza ibibazo byinshi yaremeye kandi turavye bariko bararaba yuko na jido tuyigira kandi kantu gatoyi mugashobora gukinira mu jido basket ibintu vya handball na volley ijya tuzokwikureho yose hajya cyariho kubera stock mugabo umuntu mbezo yikuraho habe parking hamere neza hanyuma leta bahora avuga ngo none ngo aha ngo na ministère y'education ngo hana ministère ya sport komengo si leta imwe umva rero batwaye intumbero akavuga bati twubaka aha muzosanga mijo twatanguye muzoza kubimenya mu gitondo musanga amakorone yaduze turashimira meri irungika abantu ijana mu gitondo n'ijana nyuma saa sita ku quartier imwe yose ukwayo ibi navyo birafasha murabona musanze abantu bari kwaraseura amabuye yumvire umwanya bari gutaba abamaso abayede bakura amabuye hari abatwara haje mugabo urabona ku mwanya mutoyi bagiye badufashije aha saa 8 ayabandi barashika ni iteka rero nituragira raporo nziza mugabo gushika umunsi uretse amafagitire atari bwarihwe hari 500,000 zimaze gukora hafi miliyoni hafi 500 zimaze gukora kibaza rero yuko kumaya dusanganye hafi miliyoni umuriyadi umwe ni miliyoni 100 twacafise miliyoni 600 urumva ukwezi twashaka gukora ukwezi kwa 11 hanyuma ayandi azoba yashitse.